Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozlúm bái boináin? Onorá bála asó né? Hás gorí bála tákibollá dilottún dua gorí, onorá yó dua goríba. Aziya eén ekkán topik loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá please bídhiyore thanathani nogorí cúru óite loi ahéri foijjónto saibá. Saiyóre bídhiyo yián bananor moksód ki de yián onorá buzí faribá. Hoto thaim, hoto mikká abizabi bídhiyo ókkol saiyóre thaim borbad di faró. Aziya kissú important hotá hoiyúm. E hotágin onorá fúniyóre hámaka share goríba, like nogoillé nogoró, comment nogoillé nogoró. Onorár hañsé ekkán request óiye de, bídhiyuwa ahéri foijjónto saiyóre onorá please bídhiyuware onorá share goríba. Tóile aziya main mudda óilde, aziya añára hon decóttu aái, hoçé, hon zagat, hozon, homar fuain, hoçé táki. Tóile buzá foribó de hondilla, añára ze zagat así, bekkún loi mili zuli cúndor gorí tákonor zagar mazé faida asé. Ek báiyor loi ek bái thanathani gorí honó faida óibo né? Noóibo. Ar ekkán hotá, am gasór sal zam gasót honódin nolagibó. Onorá becók buzí faribá. Eccót hóraf ók, nizor koum, nizor decóitta, nizor farailla, iín onnán honó oinno decór, oinno farailla óibo né? Honódin noóibo. Tóile kudale buk baade fit nothanibó. Hotá aññí ki hoitó saidde onorá buzíyo, ziín zerbadi ókkol asé, zerbadiri, onorá buzó to, zerbadi ókkole bácaye bóle boncór foriso, ziín zerbadi ókkole tamacá gorér, onorá só, tamacágin hondilla hondilla tamacá ókkol gorér social mediar mazé aiyóre, onorá só báfiyóre. Aziya gorók, Allar nobiré Mokkattún Modina híjorot kiyólla gorá foijjíl, kiyólla goijjíl? Onorá buzíyo, bála maincóre zeén niki gom gas, furut, yáni am gas zodi am miçá ódde óito gile, moza ódde óile, fugora sára ódde óile, íbare zefati ki goré? Hái fare de, foil mari zane de íte mare, no zane de íte mari sa. Kintu ze mari zane te hái fare de. Kiyá íba zodi fukkara óile ká, honikka fuikka mariyó no sa. Honikka fuikka mariyó no sa, íba fugora, ín amin hóro moza nái, en hoi. Yáiyo, añár adoror mozlum bái boináin, onorá buzíyo, aziya ze maincé social mediar mazé aiyóre lon fana gorér, yáni tamacá gorér, onorá ze báiyainúne bídiyo gin share gorór, onorá ekká gorí báfi sailá né? Onorá bídiyo gin share goródde añár adoror mozlum báiyain, onorá bídiyo gin sailá né, fúnnilá né ki hoódde yián? Ar hoódde bídiyor mazé íba hondé yián sailá né? No saiyóre, gom hóraf no buzíyore, onorá to bídiyo gin sáror. Allar hañsé gilé ki juab diba? Allar hañsé gilé onorá ki juab diba? Onorá báfi sailá né? Allaye Kuranor mazé ki hoiyé? كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Allaye Kuranor mazé hoiyé, tuñí ki gorór, ki no gorór, bálai gorór en hoddé óile dhenor guaye lekíbo, burai gorór en hoddé óile bamor guaye lekíbo. Yáni duniyar etebare CCTV kemera. Aziya tuñí no zani, no fúni, no sini, ene areggúa báiyor ijjot loiyóre kéla odde. Yián ki gom gorór tuáñra, ki háraf gorór? Nizoré nize onorá buzí soó, nizoré nize eggúa zorif solai soó. Allar waste endilla tamacá gorédde endilla video re onorá share no goríba. Kiyólla yián hoilé kiyamotor maçor din onoráttu yó juab diya foribó. Allar muúntu gilé onoráttu mujorem boniyóre házir ówa foribó. Nahókot bekosúr maincóre kosúr banaiyóre duniyar muúntu cóu gorón. Kintu jahélor fúañre share diyó, jahélor video ókkolóre share gorór engoddé óile kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Izzotor muúntu mujorem boniyóre házir ówa foribó. E hotálla beci kessú noó, onorá video re share goitté báfiba, saiba, hotá iín ki koumor faida óibo, ki duniyabi faida óibo, na akératot faida óibo. Há, onorár zodi faida óile share goró, no problem. Añár adoror mozlum báiyain, onorá zedún báiyainde Muhammod Mujib Facebook page ore follow goijjó, video re soó, support goijjó, onorá bekkúnore dilor sáñte añár torfóttu cúkuriya. Ar zará follow no goró báiyain, onorá Muhammod Mujib Facebook page ore follow gorí rakíba. Ar YouTube or mazé Mujib 786 zibá asé, íbare YouTube ore subscribe gorí rakíba, bell icon ore dabai di rakíba. Allaye onorá bekkúnore sóiyi bussán dilot foida gorí douk, batelore batel hoibólla, sóiyire sóiyi hoibólla, onoráre, añáre bekkúnore Allah pak Robbul Izzote toufik dan gorouk. Acá gorí añár bái boinnain onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.